Kalamabhelo langozondo khubona uqondo mafunda bezitho nondanda kuphakanyiswa Saturday 16 July 2022. Follow up ke bantwana bahle sisaphethe umba wentwalo versus intwaso. Sisancokola ngayo ke le mimoya kuba kaloku into ehamba ixake phakathi kwalamakhasi la kuyo. Fumanise uba kusekho mehluko ukuba uyayijonga le nto uvele na uxelela uba into enye le sikhuphula idlozi la xa uyijongile ibe ngathi noba wenze ephi kwezi zinto zimbini usenzile. Sincokole ke ku-part 1 we're emphasizing into ethi imimoya le njeba imimoya ezinto zilandwa zizinto zomoya, zizinto ezenza izinto zobugqi, zizinto ezenza izinto beyond le realms kuyo, because kaloku imimoya le besincokola ngaloo nto. Sisaqhuba ke apho sijonga khona ezinye izinto eziyeleleneyo nezingayelelananga, but sizayivala le nto ngelithi into ehambihambi abantu bacimba into enye le kukubana xa kusenziwe izinto zokuthwala kuyaxhelwa, xa kusenziwe into zentwaso okanye into zale mimoya yobotatomkhulu bethu kuyaxhelwa, umntu ayenze ingathi into enye le, kuba kaloku at the end of the day le mimoya inida ii-energies in order to be activated. Sincokola loo nto ke sithi wena mntu ofuna ubhalela apha ekhaya, nazi iinamba zalapha ekhaya. Wena mntu ofuna usikhangela apha ekhaya, ufuna ubhalisa kwisikolo samayeza, nazi iwebsite. Wena mntu othi ufuna usetha i-appointment, mhlawumbi ufuna ukuphendulelwa amaphupha, nantsi into entekatho yakuleqa. Loo nto nje yiyo othi ufuna ukuncokole nobhela akuhlolwa apha ekhaya. Sincokola nawe nale ngxaki unayo, siyianalyze, siyihlalutye, siphume nento sithi nantsi le nto ngokohlobo oyincokole ngayo. Siphethe loo nto ke, asifuna uyitsala ke, sifuna ungena kuyo itopic yanamhlanje. Sithe ngu-part 2 ithini, ukuthwala versus ukuthwasa. Ungayenza masinoba uyenze uthi ukuthwasa versus ukuthwala, vice versa. Sincokola ngezo zinto apha, ezo zinto zombini. We just want to clarify into eziconfuse abantu. Okokuqala, ukuthwasa oku into eyinikwa kokwenu. Ndiyayiphinda, ukuthwasa into ozalwa nayo. Uthwasa awuvele uthi nje xa una-42 kuthi uleqwa intwaso xa una-21. Wayinikwa le nto before uzalwa, wakhula nayo. Kanti lena yokuthwala uhamba mani uthi ngoku ndifuna uyothwala, unyuka apha uhambe uyothwala. Noba sekwathiwa ukuthwala oku kushelwe kokwenu, ukushelwa sewumdala. Awuthi le nto kuthiwa uzalwe nokuthwala, uzalwa nayo le nto, yinto eyilandayo inikwayo ebudaleni. Ukuthwasa oku ngumoya wasekhaya. Intwaso le yinto abantu balapha le nto. Yiloo nto naxa uthwasa siye sithi ngasikuyazi buthwasela bani. Kanti le yokuthwala ngumoya, kuthiwa hayi wena uzawufanelwa yinyoka, hayi wena ufanele nguthikolotshe, wena hayi wena ena ndinokuzama inkosazana. Yabona zonke into zinto zapha esitratweni. Xa sebefuna ukukhumsha bhetere bathi sizawuvusa ugogo wakho, nayo noba seyinjalo iyawuphinda ikhatshwe into ebunyokana, bumfenana, bumpundulwana, bunto engaziwayo, kuba le nto ngumoya ongengowalapha ekhaya. Ukuthwasa oku ilubizo le nto lokuba ube ngumntu onceda abantu, ungunceda uluntu wena. Kanti le enye le ukuthwala yinto yakho le, ufuna uba nemali. Umve umntu xa ichaza uthi hayi ngikhathele ukuhlupheka, ngifuna udla kamnandi, ngifuna udrive imoto eyinkulu, ngifuna imizi eminingi. Loo nto yabona ke lena ubugridi mos le nto, yinto ngoneli, yinto ixolo xa cabanda ihlaba abantu. But ke ubuyayilandela le nto, ngumntu ongakwazanga ukuphakamenza izinto, akafunanga uphangela mhlawumbi okanye akoneli, kuba kaloku le nto ayifumana ngathi incinci, iitshomi zakhe ziyam-overtaker. Unumber 4 sithi le nto inemi, miselo nemi qathango. Le nto ekuthwasa zikhona into ongazenziyo xa ngumntu wenkolo yakwantu. Awasebenzisa amayeza obulala mani, awuzenza into ezimdaka. Omnye kude kuthiwa awuyityi inyama yakho, awuyityi into ethile, awuyenzi into ethile, funeka xa ungena kule ndawo ukhula isihlangu. Yiloo miqathango, awuyenzi into ethile emva kwexesha elithile. Kanti nangapha ekuthwaleni fika ikhona le nto, le nyoka yakho ithi ngothi ufuneka ube ulapho uzoyifida, funeka uzolala nayo, funeka uyiphathele umntu, funeka ukenzele yilaa miselo nemiqathango elaa cala ekwenza uba ungakwazi noyichazela mntu. Kanti ngapha akho nto uyifihlayo, uyasixelela uba hayi andikwazi uyenza into ethile. Kanti ngapha funeka ugushuke mntana omhle, woyike noxelela naba uhleli nabo. Unumber 5, uyabona ke kule yalapha ekuthwaseni,
uba nguloo mntu ohlenyuka efuna le nto abantu bakokwenu uhamba ubethe kubethwa ngokugobela yonke le ndawo uthwasisa into engeyiyo, kanti lingapha uvele uthi vumbululu mani ubunayo imali esasigubhu, uhambe uthi vumbululu uhambe uyoqathulwa apha ubuye nanyoka kokwenu uze naye bona enye le ngu-in and out, kanti enye le is like a school. Ithatha ixesha, ifuna ube ngumntu wayo, ikuncikivile. Uyabona, unumber 6 sithi le mimoya yokuthwasa yimimoya yabantu abadala, yinto ecothayo, ayonto ozovela uthi gqi namhlanje uthi ndithathe ilive ye-2 weeks ndizothwasa, ndifuna xa kuphele 2 weeks ndigoduswe ndibe ngumntu uyosebenza ekhaya, ndibe ngumntu ogqibileyo. Kuba kaloku esasikolo esiya silinda aba bantu bacothayo, izinto zihamba ngokunokwabo, kanti le yho ngumoya wangoku lo unikwe nento ugoduke nayo ihambe iyotya phi ekhaya, noba bathe akuzufa mntu abakuxeleli yonke into mosaba abantu. Uzawuthi xa sowuphambili uyibona uba le nto iyakubetha. Size ke ngokuba le nto macala iyangcikiva. Uba wakhe wambona umntu oleqwa ngumoya wentwaso, omnye udibe ngathi unabo nobugeza, omnye lo mntu ufumanisa uba unayo nento olibala, omnye unayo ihambe kwale yokuthwasa ibe yinto enesicanuko ungathandeki, ihambe ibe nokungcikiva kunjalo. Nalingapha bayaxoka bathi umntu othwele uyathandeka, hayi unless uba awukwazi uyisenza nemimoya, nabo abathandeki, banezithinzi, bayoyikeka. Ngoku umntu seyincumile, ukhona okhoyo apha ethivini kwezi zinto ze-YouTube, uyancuma kodwa uyambona uba yeyi iyamngcikiva le nto. Naxa bebhubha le nto lena imngcikiva esebhubha, ndithetha ngabathweleyo. And bonke bajonge xa bebhubha, indlela ababhubha ngayo iyafana, into engu-sudden, either yi-car accident, gunshot, stabbed wound, sudden illness. Babhubha njalo because kaloku le nto izokukulanda, naye nje bizokulanda nje apho ayakhona uyokuba yile nto le nto ibiyiyo apha kuye. Nguye lo ngoku uyofunelwa iintombi, nguye lo yoxhelelwa yonikwa laa gologo, nguye lo yohlala kwesaa sigubhu kuthiwa udla ugologo. Uyabona ngoku le nto lena ibiqala into emnandi, ngoku seyinto ekuthathe yakufaka esigubhini bade bakuxelela abantu bayo ukuba wena ke ngoku nje busijoyinile nje awuyi kubuhlwele bakowenu, uzawuba ngumoya omdaka. I listen to another guy ezama uyijustify ukuthi after usevile uyangena kubuhlwele bakowenu. Zezi zinto oxokiswa ngazo mntana omhle. Imimoya phakathi kwamakhaya, ikhona imimoya engavunyelwayo. Awunothi kungavunyelwa amakhwenkwe kuthiwa akakoluki ajikeleze uyada angangeni. Awunothi ungavunyelwa ukuba wenza ityala elincinci xa wena wawusidungamzi uxabanisa abantu bekhaya, ungavunyelwa ungena de kube kwenziwe inhlambuluko phakathi kwekhaya. Kuzovunyelwa umntu ebesenza amanyundulwa njengala, lowo ungulo mntu oba kule nto kuthiwa yilimbo permanently. Ayilungiseki yakhe into, ayitshintshe yakhe into. No amount of anything esinomenzela yona kuthiwa siyamngxengxezela, hayi siyamcengela utata omkhulu ewe bethwele, kodwa yena ngulo uzawuthi xa yekumntu othwele athi siyokhe sibheke ukuthi kumadlozi akini wowuphi esinothi sisebenze naye. Nguwe mani uzawubhaqeka because ubuyenza le nto, uleli dlozi lingasekho phakathi kwekhaya lingaphandle, ungulo mntu usawuthwala ngaye wena nalapha phakathi kwekhaya. Xa kufuna umoya omdaka, ungulo moya omdaka phakathi kweli khaya. Baza kuhlola bakufumane ukuve ukuthi hayi isithwalwa singene edlozini, kodwa siyobheka kula madlozi. Unumber last ke le nto inokuxhela le nto, whether ungumntu okule nto yokuthwasa kufuneka uxhelela utata omkhulu, funeka kwenzela udadobawo, funeka kuyaxhelwa kule nto. Nakwelaa cala umehluko ngapha ekuthwaseni, ukuba ungazibhala phantsi ento ozifunwayo ungazenza uzigqiba uhlukane nazo kuthi ugqibile bam. Kanti ngaphayana uqale ngeenkukhu, wayeugraduata, wayezigusheni neebhokhwe, wayezinkomeni kokufuna umntana. Uyayibona le yoxhela ngapha, not even a single day apho kuthiwa sacrifice. Abazali bethu abangekhoyo bayabathanda abazukulwana babo. No amount of anything enokwenza kuthiwe bathi sacrifice ngomntana, never. Ayenziwa and iphinde ibe khona esintwini. Kanti ngaphaya because we are dealing with ezi demonic forces, we are dealing with ezi energies of the underworld. Eza energies eziya zifuna igazi, zifuna ucantsi. Eza energies, they've got what you need is nemali. Eza energies, all they don't have yile nto unayo. The major and the most important is a human blood.
Human blood is one way yokuba elevator all cultures zinale ngxaki. Noba ubukela i-vampire and the Mexican movies and so on, uyafumanisa ukuthi kwezi forces of the underworld human blood is very important. Nanto into besiphethe asizuba sabuya ke besithi masiyivale nje lena singaxokiswa umntu athi hayi mna ngathwasa. Wathwasa but you crossed the line. Camago.